perlu mentangan pin EP kumno ban thuk tit mah kamar baro ki la kali yang kumno ban thung tit mah adu banga pin E kata pa video ba ban banga sina sabay hi na u tit mah ti ki kwa saba ngan pin E kumno ban thung kan daw sambay banga la sinahi mo mentangan pin EP neu de ujan tang kaba dia mentangan ot swangan shan shokum neu de jentang kaba ngan shan dadat kam than banda ot rit adu kata dapi ai kong tu kumne bahe rum ni le ra tang ba stang ban suk ban thap hakeu ma ngashu shan melumala pe uneu de jentang kaba te ngan thap no haneu khiu maka ngala de pen khluit lupa ini ngala de thap dengan ap adu unda khluit te dang dunau khiu te dang dunau dan kambyang man thap pendang te nga shan byang ngan thap byang pe ne po khiu nda dan kam ko manda khluit than tang mashu khluit melumala tang ban yap khnyang neu skop la byang te mentapat ula khluit dengan te no tai pi ko ko bachabo ba skop de pe ko bai ko ya dengan se ngan that yang shwa katu kan ni tang bo ula jer la pija te ngan sa thep haka plastik mo thep la thep plastik la ni kino ki kriya la ni kino ba ye pisuk ban ai
minta pateu pejak dengan tap na hini plastik. Pila ban tap kano plastik pek new sembai tit ubanga penmi hi pek ngoot no tu tit ba la dep bam tu tedong tu tit ba la dep ba sit jur ma tau to hi ngala set ke ba ngala snahi tahu la long ba dengan thung nó ngan sna yo na pra sayune du unda yu ha sa sna tapat ngaladep ban pra ti ngan tap na uniu jentang hang ni ha plastik baik na pila dep tap bu kumne king narot bu ne te tapet kat badang nyam plastik na dan kam plastik kumne pila ban tap tu plastik yu rumah plastik sini tu masuk ha tang ladep jentang ke bawah ni skop ru lalut te ke plastik ru kaladap te mata te chute binos bak nampak pen petliu remo ke plastik yang I so kumbas tio kumne tambangan sathe umpat melu malana jerong ngan sa spray lau kani kenang baun kam melaj bentar kong ngam dan cakaba keduk ma tinggal habu habar habalaj tliu tinggal ngasubu kumni habar habalong kendong tikal air kayu bahan takadau nga klem penpei tliu kini plastik te dangadan kam ai ngasu pen light na nia na jerong ngasathe